Sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Ia, o ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka ni na iotioti ni aua ni kena vakatetaba tu na Boeing 747-400. Vakadromu siga e wai sa na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. E, o Mika Qalo. Ela na domoni. E qo de Mesi Kakaya. Sa mai vakabula tale tale ena yakavi vinaka nikua, veikidavaki tale tale vei kemuni na namaki tu mai. E, na aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Onotaka mada na retio, sema yani na Viti FM Facebook page, vei kemuni na sarasara live tu mai, kei kemuni na sema tu mai loma ni lori. Keitou sa mai vakabula tale tu yani ena yakavi vinaka nikua, sa na 14 na noda vanua, na noda vanua lomani ko Viti. Keitou veikidavaki tale tu yani ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Vinaka vakalevu Noa. Ia, vakabula tale tu yani vei kemuni kece sara, veikidavaki vei kemuni kece sara marama tina ni dau vata toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Ena vuku ni kena vakabutari toka na vakaikavi. Dina sara. Vata laki na, au vakabauta na gauna oqo era sa vatalai tale tu ga na gone. Talai vatoa. Mera laki sili. Io. E, mera laki sili. Sa yakavi na vanua. Noa, sa oti na 6. A dodonu mera sa sili oti qo. Ia, sega, e duidui tu ga na gone. Raica, raica, raica. E so era sa keitou tu na gauna oqo. Io. E, ira na gone qase beka. Gone be. E. Ia, era lesu tu mai na tereni. Dina sara, dina sara. Ra vavarau tiko qo ena kena, na nodra qito na gone. Donu na qito na luveda. Right, right. Ira vavarau tiko. So era sa qai yalo tu mai vale qo. Right. Sa qai tukuni tiko vei ira na, dou lako, dou lai sili. Io. Dou mai vakarau, me dou mai, sa dou mai vakayakavi. Sili wai. O sa mai qaravi na lotu. Donu, e, donu, ena tuvatuva. E duidui tu na tuvatuva ni vuvale ena noda Viti. Right. Vakatale kina na kena so na gone vuli, so na luveda, era sa vuli lesoni toka. Dina sara. E caka tiko na homework. Right. Nanuma tiko, e duidui na homework. Right. E duidui na gauna ni vuli lesoni. Donu vakavinaka. Vei keda tale ga ni tubutubu, dodonu meda na kila. Io. Meda na vakaukauataki ira tiko na luveda, se meda vakaraitaka tiko vei ira na luveda. Na homework e sega ni mai vuli lesoni. Right, duidui. E duidui. Caka oti na homework. Right. Biu vakatikitiki. Io. Sa qai vulica na nomu lesoni ko vulica mai ena dua na siga. Right. Na dara itubutubu, dodonu meda na veivuke tiko vei ira na gone ena tikina oya. Totoka na nomuni sau marama. O, vinaka vakalevu. Donu. Na cava macaca ni sau qori, Ian? A sau lili ga. Se cava tale na yacana? Luvata na nomu sau lili qori. Vakalili ga vei. Sega ni o raica toka na kena irairai, vaka e dua qavokavoka lailai, dua tolo na levu. Ia, vaka e dua na leka. Iko kila na ja. Na ja, koya na ja ni wai. Ko dau vakayagataki na gone i liu. Ia, na ja. Ia, sega, na ja qori na joke. Ia, qo na ja, qo na ja ka, ko dau tu vaqo mai na koro. Ia. Dua na gone ya tu, dua na ja ni noqu talevu mai na koro. O koya mo tu vakacava ni sega tu ni kila na kena irairai. Dua na ja ni noqu talevu mai na koro. Ka lekaleka, ba sara toka ga ya. Nona ito, mata sa mudu ala toka. Sega, o kena ka, e? Io. Na ja e dau maroroi kina na wai. Dua na gone ya qai dau laurai wavoki tiko mai na koro. Vaka na nomu kila vinaka na kena vanua me coba kina, e? A? A? Ni tara wai, e luvata, e automatic ga, ni lako ni vaqo vaka. Ni cobara ga o koya, mo cobara o iko. Sega ni ra sa matau, ni ra sa matau toka kina o ira na kena marama, e? E, dina sara, dina sara. Mo caba me coba yani vei kemuni. Ni sega na kena qara. Ike. Pinitaki sara ga vara pekapeka ni matamuni. Tau talotaka tiko na ja ya mai na koro, qai dau laurai wavoki tiko dua na leka. Na ja ya vulavula sara ga, ka ja vulavula. Dau tu vaqo, dau tu vaqo. O cei qarava tiko? E, sega ni macala, na ka na koro, ni dua na leka laurai tiko na koro, na koro ni qai tiko na kemuni na gone. Na laurai ga ni dua e wasaga tiko. Ia, sega ni macala, dua na coro turaga ni qase ni Vanua Levu, dau tukituki mai kea. Alright. Au sa tukuna yani. Ia, tukuna mai. Oti qai cava? Qai laurai wavoki tiko qo, dua na gauna lesu mo neitou talevu na gunu yaqona. Nona lesu mo gunu yaqona, me taqo sara ga mo qai vana vale vei neitou talevu. Qai raica o koya na dua na ja vulavula qo ni tuitubu. Sa kila sara ga o koya, qo sara ga na leka. Ko na leka o koya laurai tiko. Nikua rau sa na qai sota vata kei dua na icaqe. Ni ja o koya na lasi. Io, ka lasi. Ka lasi o koya. Dabe toka e dukuni vale koro ni talevu. Qai rogo vaqo talevu sa vuka na ja ya vana vei silikau. Sa tubu lako o koya qase vei qo dua na kena icaqe. Bau! Ni nanuma o koya de leka. Vuka na ja vana vei sinitoa. E qai yani o koya i vale. O raica toka na bulibuli ni ja ya. Vuka bulibuli sara ga ni ja ko toka qori e daligamuni. Ia kemuni mo ni kua ni vasau i keri. Mo ni vasau vana ja. Koa? Ko dau tau kina na wai. Ia, wai. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Tamani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, yakavi ni vakadromu siga ena veitokoni vinaka nei Punjas. Right. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Donu vakavinaka. Na waqavuka qo ena vuka ena yasayasa vaka-Ra. Right. Ba. Siga Vakarauwai sara ga qo. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka. Cegu vakalailai, mataka caca ni Vakarauwai sa na vakatetabosobo tu yani ena 4R Govind Park mai Ba. Sa na gole yani kina na waqavuka qo, na lai veiqaravi tu kina ena vuku ni sotasota ni Drua. Au vakaraica toka na siga nanoa, eratou tereni toka na matatimi ni Drua ena rara ya mai Ba. Vakamamacataki vei ira na veiwekani mai Ba. Levu na veikoronivuli volekata era qai gole yani me ra lai sotavi iratou na noda matatimi ni Swai Shipping Fijian Drua vata kei na matatimi ni Brumbies, rau na qito tiko ena siga Vakarauwai sara ga qo. Veimama na tolu ena yakavi, gole yani vakalelevu me da laki sarava, matai tale ga ni qito ni Super Rugby, ra marau mai Ba. Isa, isevu, kena isevu. Isevu ni gauna, me kau sara ga yani ena nodra dela ni soso na qito levu qo ni Super Rugby. Ia, sa bau dua na vola tukutuku. Ia, dina sara. Kemudou drau na qai mai sara qito, tubuna. Na cakacaka. Io, na cakacaka, na cakacaka. Io, sa na cakacaka tiko ga mai. Right. Io. Adi wase na vanua eso tou na veitala kina kabani. Right. Drau biuta cakacaka, drau lai sara qito. Io, tu na talevoni, qai sarasara talevoni. Sega ni vaka mo raica e matanavotu. Mo raici iratou na timi ni Brumbies e matanavotu. Ena lailai wale ga ni rau saravi iratou na timi ni Brumbies, vei iratou na cicivaki mai bati na lai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na laki sota yani ena siga Vakarauwai sara ga qo, na 12 na kaloko, veimama na 12, na siga levu ni Vakarauwai. Rau na curtain raiser tiko kina na timi ni Drua vata kei na Drua Development. Right. Drua Development vata kei na matatimi ni Ba. Rau na veiqedravu tiko ena veimama na 12 ena siga levu ni Vakarauwai. Veimama na qito, na veimama na qito ni siga, na qito levu, e? Ena vakatara tiko yani kina o Liz Vamarasi. Na cava dau divi kina o Ba? Dua na ka drau bau kila. E sa na levu duadua na noda Viti. Dua tale na ka. Qito soka. Qito soka, right. Na qito soka, dua tale ga na ka, dua tale ga na ka dau kilai tiko kina o Ba. Na bean kala vinaka. Io, e? Na bean kala vinaka tiko mai Ba. Sa, tovolea oti marama tau. Vakadua. Tara mada. E sega ni noqu tu me. O tovolea mai vei? Keitou dau rai sara tiko i Ba. Right. Ni voli ga vei kina. O cei na bean dau voli vei kemuni? Ni dau kania. Na bean kece ga volitaki tu i ke, bean kala vinaka, bean mai Ba. Uncle. Io, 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 io. Sa e, au saga mada mo vakasamataka na yaca ni vanua tou caka bean ya. Tavarau. O cei? Sega. O, qori na bean mai Barara. Sega i. Au dredre, Ali. Ni sirotaki ga mai vaya. Me na sika toka veli. Sega. Io, a cava? Kadali e dui tu na isema ni noda veiwekani. Io, mai. Na isema ya. Io. Baleta ni o koya na sara ki tale tiko na macawa qo. Ni daru tukuna na soka, ni daru tukuna na yasana levu, ni daru tukuna na loko ni dau. E cala. Koya, maleka ga na bean, sega na bean. Io, right. Sa lako qori, tavale mada. Io. Ni taroga vei ira na. Right. Io, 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 io. Ira wekada mai Ba. O cei, o cei, o. Bean kala vinaka e tiko mai Ba. Keitou na kele na mataka lailai. O cei gona vei ira, me vaka qo i mai vei, kevaka o lako i Dreketi. Io. Ni tukuni na bara. O cei, na bara, o cei dau volitaka. Right. O talatala. Ni dau tiko o talatala, keimami sa kila na bara. Right. Io, au tale ga sa vamaki noqu tu me sa vara, noqu sa gole mai qo i Suva, au sa sega ni vakasamataka mada ga. Right. Au tavale tiko vaka na vananuma, kila? Io. Na gole i Navua, ni tukuni vaqo, o cei na bean na, vata na koro dau volitaka. Gunen. Right. E, kilai sara tu ga ya. Io. Ni qori na Ba, keirau via kila tiko. O Ba, au kila ga o Ba, io sa guilecava ga na vanua e volitaki tiko kina. Io, dua ga vei ira na noda vasu. O, io, okay, okay, io. O tou keni bean. Keni bean. Kevaka, a cava? Sega, baleta au na mataka lailai keitou na via kele tiko ni Ba na walu vaya, e. Io. Keitou na qai lai gunu tiko i Ba. Kena ibalebale au sa na kua ni gunu tiko. Io, ko na, o vinakata mo na kila, i vei na vanua tiko kina na stall ni bean qori, mo sa na kana bean tu ga na siga ya. Me rawa ni na gunu. Na kabani, dua na kabani, o koya supply tiko na bean, o ira kece na tiko i qori Ba, era volivoli tiko mai kina. Right. Kena ibalebale na vei stall kece. Na kabani na mo Punjas ga tiko mai Ba, na bean kana vinaka ni buli mai na valawa. Na bean tale ga ni Punjas tu tiko kina na sio. E buli mai na valawa. Io, na buli na valawa. Dua veisisivi, ena loma ni rara na, kevaka iko kania tiko dua na pakete Buja. Io. Na i Punjas, na iko na qai tabaki. Right. Na qai soli na nomu icocovi. De koya beka na bean ya. De bean beka ni Punja. Na dredre ka mo de, na dredre ka mo de. Punjas, win the champions giveaway with Punjas Flour. Sa vinaka, sa bula vinaka tale wekada ni veitokoni voli mai dua na veitalanoa ni kana bean, keitou kitaka voli na yakavi nikua. Ia. O koya i vurevure ni bula, i vurevure ni vakacegu, right. Tu na mataqali bean, tu na ka sorena, tu na ka tolona, io, ko na long bean, ko na ka babalavu, ko na ka lekaleka. Io. Sa vavinavinaka vakalevu. Tu na long bean, tu na French bean, e a vara ka tei. Io, io. O koya na ka eda guruti tu ni vei, ko na ka talitaka tu qo, no, ko ka vacava ya. Ia, o koya mai na blue peas. Io, io, io. Drau kila mada na tabuteni. O koya e cava, e tei se cava, au baleta au sega ni kila e. Io, e tei, era tauri mada, vakarau mada. Io. Sega, io, iko sa kania vakalevu. Io, sega, e sa peteki oti tu. Right. Kila mada. Da kila ga ni Blue Peas, koya lako mai na Blue Peas. Io, de bin beka ni Punjas, e? Na kena lai caka, au kila, o ratou dua tale beka na imataqali cakacaka o ratou cakava kina. Bera sa taura, e? Io. Ratou sa buka na vinaka. Iko mani bukila na long bean. Fresh. Koya ga ko vakaraitaka tu ni siga e vei. Ko dau tei, ko dau sala, me koronivuli, kila ni dau vuli vaqo na form 3, form 4, e? Io, long bean. Agriculture. Koya na cau sa guilecava na kena scientific name. Io. Sa guilecava sara ga. Dau veitarogitaki ni agriculture na ka qo. Right. Vakatubura tale na ulumu me rawa ni o vakasamataka mai. O keda na iwase levu ni, io, nomu memory. E, dina. E sa lako tani vata kei na memory card, e? Lutu vata kei na memory card. E dina sara, vakavinavinaka tiko vei kemuni mai Ba, ni da na laki veisotaraki yani ena siga Vakarauwai sara ga qo. Vakavinavinaka tiko ni dua na sara qito vinaka. O Lautoka, o koya e dua tani na mataqali sara qito tu vei iratou. Kena ibalebale o Ba, o koya na saga me na sivi Lautoka ena macawa sara ga oqo. E dau tukuni tu na timi ni Drua o koya na nona rara mai Lautoka. Io, na macawa qo vei kemudou mai Ba, mo dou kakua sara ga ni qai, mo dou veisautaka na vakasama ya. Mo dou na vakaraitaka ni o Ba tale ga e rawa ni na vakayacori kina. Ke o raica vakamalua na matatimi ni Brumbies, mai, dua na timi tagane. Io. Ena Australian Conference. Right. O Drua e wili tiko na Australian Conference. Right, right. O Moana wili tiko e New Zealand Conference. Mai. Na qito era veicaka tiko qo. Sa qai druka ga na macawa sa oti vakadua. Brumbies. Na matatimi Brumbies, e druka ga vei Reds. Right. Io. Se bera tale ga na history ni nona vakaitavi na matatimi ni Drua, se bera vakadua ni vakadruka, ni vakadruka na matatimi ni Brumbies. Right. Sa vakadavora oti na matatimi ni Waratahs. Right. Sa vakadavora oti na matatimi ni Rebels. Sa vakadavora oti na matatimi ni Force. Reds. Sa vakadavora oti na matatimi ni Reds. Right. Hurricanes. Qori New Zealand. Qori New Zealand. Sa vo ga qo me vakadavora. Vola sara na yabaki sa oti, vola ni vakadruka na matatimi Brumbies. Me volekati na kai. Io, sa tu na vakanuinui. Right. Ni na rawa ni na davo ena rara vou. Io. Caka vou. Io, mai. Mai Ba. 4R. Macawa qo. 4R, macawa qo. Macawa qo ena qai sotava kina o Brumbies na qito se bera vakadua ni sotava ena nona bula. Baleta ni rara vou, na veivesu vou tale ga ratou na sotava ena macawa qo vei ratou na matatimi ni Drua. O rawa ni vinaka tiko yani vei kemudou mai Ba na jia na kena kaukauwa taucoko. Kena beta i cake. Ni bera ya na bin ni Ba me na laukana rawa tiko na matatimi. Da qai raica, timi ni Drua qo dua tale ga ni gone, wiliwili ni gone ra qito tiko kina, ra cavutu mai na yasana vakaturaga o Ba. Donu vakavinaka. Donu vinaka. Mai na koro vakaturaga o Toge. Io. Vakabula yani kina o cei na karua, Joji Nasova. Joji Nasova, vakabula tiko yani, vinaka vakalevu sara mataqali, cola vina. Ena koro vakaturaga o Toge, mai Ba, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni noda na yau mai vakalevu. O, na vakabula tale tu na veitai. Tai cei? Veitai, tai Arai. Tai Baby Shark. O tai Joji Nasova. O tai Lailai. Sega, o tai Levu. O tai Levu, isa. O, nona yaca. Alright, right. Lako mai na siga ni sucu nei nona yaca lailai Makubuna. Qaravi mai vale. Isa. Vata tale kina kena vuvale levu mai Toge, na kena mai namaki tu na qito qo, vakabibi dua na luve i Toge. E, right. E qito tale tu ga na matatimi ni Drua. Kei ira kece, right, na dau ni veitokoni ena noda Viti ya. Donu vakavinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na veisuliuli e keba, kei iratou na nona ilawalawa, ratou tiko tale ga mai Ba, na rogo sere bula ni veimama na qito qo. Kakua sara ni vakaweleweletaka. E levu na cocovi e dau soli tu vua na qito ni Drua, e dua na kiss the cam. O ka, au divi kemudrau kina mo drau gole yani. Mo lai vakaitavi wale ga vua na kiss the cam. Ni keirau sa solia tu qo neirau vakanuinui ni o na lai qarava kece na itavi. E, au na cicivaka na veisisivi ya. Baleta ni kiss the cam. Kiss the cam. Sa dina. Mo kisiva na can ni cava qo na gunu. Oi. Rawa ni na nomu kina dua na memu kateni, rawa ni soli wale kina. Oi. Qai levu ra dau kila. Keva ni o sa cicivaka ga qori o iko, ni keirau sa sega ni lako, a sega tale ni dua via, e dua na via vakaitavi. Lelevu, lelevu ra dau vakaitavi, lelevu. O iko dau qai cakava cava mo kisiva nomu hand can? Au dau tukuna ga vei ira ni walia na can, can gunu qo, mo ni gunuva. Ni sa na lako yani vei iko na camera, mo rai mai na screen, mo sa raici iko mai na, iko mo na kisiva na can. Yawa, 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 sa. Qai levu ra dau dabe tu vei o Jini, vakabibi na kivalagi. Qai sa sega ni kisiva na can. Ra qai kisivi na o Jini. Ena gauna ya, koya au leqataka tiko kina kevaka ni gole kina. Keirau sa tu mai, keirau sa solia gona vakanuinui vinaka. Na ka kece e dodonu me keirau lai cakava, o iko mo lai cakava. Kena ibalebale na Heineken, na bean, ka kece qo sa nomu, boy. Vakaukauwa. Matataka tiko, sega ni matataka tiko na kabani. Sa matataka tiko na Viti FM. O matataka tale tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga. Vukelulu. Donu vakavinaka, Kalawaca ni ka 11 ni siga. Ena yabaki qo, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni, ena vula qo, Maji, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Dou vata voli mai na nomu lima ni tolili, vakabula tiko yani vei J30 Biu. Qori. Ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale mada vei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. J30 Biu ena nona motoka taxi, na Matua Taxi Base, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema voli mai, Moraia tale tiko ga Tubuna, vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleci ena yakavi ni vakadromu. Vakabula tale tu ga vei Isi, na turaga ni Wainibuka. Io, io, mai Nabuva. Right. Vakanuinui vinaka kei na matavuvale valiga ni veiqaravi. Io. Ena Samoa Embassy. Right. Lewe co qori, io. Io, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka na veiqaravi. Lewe co, e? Ena yakavi edai. Sa dina. Dua na cauravou tale ga ni Nabuva gade tu mai, dua na gone. Gade mai na nona iwalewale se o Seru Raua. Gone qo e vaso na koro. Dau rogorogo tu ga o koya na Viti FM, na noa sa qai gade tu mai valewalesi. Na vakabula tiko yani kei na nona vuvale. Vei marama na tinana, Tuto Sala. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena LT1230 vei Tubuna Dubs. O, vakabula tu yani vei kemuni, right. Au vakabula vei iko Atu ni mataka lailai. O taukei ni Motoloa. Taukei ni Motoloa. Io, na Black Arrow. Oi, Black Arrow taxi. Taukei ni Motoloa. Ke balebale dua na yaca ya, dua na ka vavaku tu i muri. O ka nona moto ni taxi, girls only. Girls only. Sa dina. Vaka ga na, okay. Sega. Okay, sega. Au rogoca ni dau gade sobu na noa i vale. Io, keitou gade sobu tu i Navua na siga levu na noa. U, totoka. Lailai rai tu ga na neirau ka lailai o Buna. Suka ga na bosi ke sobu mani tukuna niu gole sobu. Sa qai ratou qai vakavodo mai na lalago. O tukuna vei Sava me keirau gade vata tu. O mataqali. Io, o mataqali. Dua na ka dau tiko vata, ko tamata loma levu. Wow. Sa qai veikacivi ke o koya. Vaka me cavuti vakabeka na all in. Io, vaka me vatu ya na nona bula o koya. Sa qai, o Vili, o Vili sa kabiti keirau yani, sa tukuna o Vili, au sa lai sobu yani vale i Lami. Oti ya, dua ni nona taubale yani me sa gole sobu, sega ni me rau ka, no, mato, tabe i liu. O rau sa tabe tiko muri, keitou sa gole sobu. Wele, o taukei ni lori, dou sa ni kacikaci. A veikacivi, ni sa veikacivi ya mata, au sa na sega ni rawa ni vosa. E dina. Mani keitou cici sobu. Cici sobu, tauni sa vaqo no, i vei qo? O, e vaqo, au gole sara tiko i Navua. Tukuna, okay, toso, na tu ride, right. Sega ni kila tiko o ratou. Au na noqu vakasama, e tiko va na benisini na ciciva na lori. E na levu na benisini na consume taka ni oso na lori. Au dau vinakata mo dau cici. Au kila vakadua qo. E? Ni levu na bi. Alright. E? Ni levu na bi. Keitou gole, mani au sa vaqo. Au na vakarau ni noqu tosotoso au. Toso ga yani, lewe rua o Buna, soli na ka dodonu me soli, pick na ka dodonu me pick mai, lesu tale mai. Pasi o Lami, sega ni dua na ka. O yalovinaka na nomu lako yani, ratou vosa se? Yalovinaka. Alright. Yalovinaka, keitou veinadravaki sobu. Veinadravaki sobu. Keitou muria sara toka na speed limit ga dodonu me da muria na cici qori sa. Lasu. Vakamuria tu vakadodonu na. Sa yaco tiko yani mai na doi. Qo sa raica na kaloko ni sa oti ni 12. Sa taimi ni vakasigalevu qo. Kevaka o na sega ni vakasigalevu ratou qo. O ratou qo na sega ni macala na cava. Kaseti koya. O ratou na kaseti o kuku. Na kakasi kuku tu vei ratou qo. Ciqoma. Vei ratou na wekaqu mai Vanua Levu. Ciqoma, boy. Sa pasi o na doi, o tukuna sara noa. Au, me volitaki tu na China. O sa ko me kana. Io, okay, sa. Vivia, sa pasi na vale keitou cici sara i Navua tauni. Navua tauni, voli mai na madrai. Dua na iveta China. Vata kei na mata ililo qo. Qo i keitou tosotaki mai. Keitou tosotaki mai, sa sara mai vale, a caka sara tu ga na vakasigalevu. Na vo ni keitou rourou na siga ni ya. E, vakataka. Sa qai o koya dina qo. O, vakavirololo. Sa qai vo tu ga e dua na bowl, taqi mai, rau sa qai kania o Esava vata kei Elenoa. Keirau vata kei Vili. A China. Vakamataka na madrai va China, keirau sa gunu tiko. Na ka sa qai cakava o Esava qo. Ko na loma ni bowl rourou ya, e davo toka kina e tolu na tikini samani. Tolu na tikini samani ya, tara mai o koya na rokete levu na family. Qai buruka va na loma ni rourou. Dua na gone lako ki ca na gone qo. A malua control taka na nomu. Oya, talanoa ga vei ratou mai vale ira. Talanoa, talanoa, toso na veikilai, na veiwekani, a toso. Buru o Esava na rokete. Qai matavuvale. Io, matavuvale. Buru vinaka sara ga na rokete. Tukuna o koya, tolu ga vei au na sevuni. Tolu na sevuni e mata. Qo qai mai talanoa tale tu ni keirau sa tekivu na mai loli kilo la. Tolu na sevuni ya, tolu sara ga na tikini samani ya. Dua, rua, tolu. Kece kece ko na samani qai biu toka vei au ko na. Sa bili na talanoa. Sa bili, sa bili ko koya vei noa na bowl rourou. Vakamatataka ko na kena. Qai sotavi lala. Qai sotavi lala. Sega na katalau. Sega na katalau. Yadra tolu. Right. Yadra tolu. Ni yadra tolu. Cava e kocovi mai. Ke tarai vaqo ni sa lave o nona roro. Ke o qai masi. Lave o nona roro, e sa lako vata tu na nona talanoa lasa tu ki tu na. Vei na drama. Bunonoa. Keitou qai rai vaqo, sa wai toto mai na mata i noa. A vaqo, e sava. A, qori. Sivia sa rokete muri loma qo, ni sa vaka me sa yali oti na roro. Sa ciri mai. Sa tu na rokete qo, e sava. Iko dua na gone loa kina. Vatoboicu, vatoboicu na maulu. Vovalailai. Oi, so. E sega ni oti. Oti a la tale na ti. Io, oti a tale na ti. Oi, katakata kina katakata. Sa dua na gamu vinaka. Oti a keitou sa qai cici cake mai. Gone sa keitou mai sa gone mai lai sobu sara o noa. A qai keitou gole mai, keitou gole mai. Keitou qai yaco mai, a tukuna o ratou, sobu i vei, vale. Ni sobu sara i vale. A cakacaka na matavuvale. Roro moce. Ni lako lai drop sara, sa keitou vodo sara tiko mai, me sa keirau mai tekivu na 3 na kaloko. Ni rau tekivu e tukuna o koya, mata. Au vinakata sara ga me katakata na yago i noa tu. Cava i kea na Dredre Ga Mo Cegu ena italanoa ni gunu roro. A kilai mai vale, a kilai mai vale na nomu lako se. Sa na qai kilai sara ga qo ni sa tukuni tu vale Dredre Ga Mo Cegu. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, koya ko dau tukuni tiko me da dau tatau mai vale. Levu na vuvale era yavavala tu baleta na cava, na noda sega ni vosa vakadodonu. O ta, se cava tu buna. Ia sa rauta me veisau mai na veisiga kece qo e dau coba toka mai o koya na sau mamada. Qo ka sa coba mai na sau bibi. Io. Ka ni defense. Dredre Ga Mo Cegu, namakita tale ena yakavi ni mataka na veitokoni vinaka ni Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Mika Qalo Bula. Io, Tade. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.